And even sef, the board of the National Broadcasting Commission, NBC, dem don reject the new National Broadcasting Code wey dey released by the commission on top plenty clause wey dem chook inside the code without the approve of the board. The chairman of the board, Ikra Bibis, when he been dey yarn to newsmen inside Abuja, don accuse the Minister of Informate, Lai Mohammed, and say he review plus amend the sixth edition for the code without say he go involve the key players for the industry. And Bibis say the board dem go recognize the new code wey plenty controversial clause include to raise the fine for hate speech from 500,000 naira go reach 5 million naira. After the 2019 presentation of the sixth code, which is the present one, the Honourable Minister has acted alone with just a handful of his loyalists who have written a new NB code that has created uproar in the industry, threatening to destroy the investment and lead to job losses. The Honourable Minister, therefore, cannot usurp the powers of the board as clearly stated in the Act. Any such action by the Honourable Minister is illegal. The board of the NBC wishes to make it quite clear that as long as it is in place, the only NB code that we recognize and which we shall work with in the setting of the operating policies and standard of the NBC is the sixth edition of the NBC code, which was launched in 2019 in Kano. And yes, so to follow us discuss NBC code matter na Ejiro Osigbone, wey be social commentator plus lawyer inside Lagos. Ejiro, we dey hail you this Kaja day. Hi, how una dey now? How you dey? How you dey? We full ground. Thank you say you join our ogbonge news this Kaja day. So wetin you think for this matter wey NBC dey sama radio station 5 million naira for this matter wey dey concerning this matter wey dey ground? The thing be say the rights of radio stations no be just rights of ordinary business people, because radio stations and TV stations, dem be very important element of our democracy for Nigeria. So if radio station and TV station no fit do their work without NBC to dey fine them big, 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 big money, freedom of speech for Nigeria go dey under attack by the government. So this 5 million naira fine wey dem give this radio station for interview wey dem grant, me, I think say this, e no make sense. E no make sense because, e no make sense. E no make sense because if you say make radio station only broadcast verified information, how they go take survive for this 24-hour news cycle wey we get? Every day, new, new news dey come, new, new news dey come. As you bring me come this show now, you know wetin I wan talk. You no know wetin I wan talk now. So I fit talk anything now, they come talk say they wan give you fine. So I no believe say na the right approach wey NBC take for fining that radio station. No be so. Now, if the radio station by themselves come dey broadcast false news like say na better news, na that time NBC suppose say, "Okay, we wan sanction una, make una no do like this again." But say dem bring person for interview, person come talk something wey no dey verified, NBC no suppose fine them. No, that one no make sense for my mind. Okay, concerning the matter wey be say dem raise that fine from 500K go reach 5 million naira. Wetin you think say dem suppose do about this matter? Because if to say, okay, dem leave the matter for the 500K, people for no fit shout like this. But as e don come reach 5 million naira, and now this matter come take strong like this, and how you take think say NBC suppose do this matter last last? So, you know say this government plus the legislature plus the executive, they don do many things wey people dey say, for our freedom of speech to remain, all these things no suppose dey happen. So, for example, like that time wey they wan do hate speech bill, wey they wan amend hate speech law. Now, this one, they don move the fine from 500,000 naira to 5 million naira. So all these things just dey put pressure on top individuals, on top businesses, on top people wey dey do social media plus radio plus TV. Make they no fit dey talk wetin they wan talk again. But we suppose get the right way to talk wetin we wan talk. And sometimes wetin we go talk no go dey true. So e go be our responsibility to say, okay, wetin we talk before, we don see better information wey supersede, abi wey pass that one wey we talk before. So even if you dey read international news or you dey watch international news, Sometimes they go release reports. After like 1 hour, 2 hours, you go just see, "We don correct wetin we write before. Na the new information be this." So everybody suppose get the right to make mistake. Now, if you dey deliberately put out false information to cause any kind of commotion or katakata for inside obodo Nigeria, that time NBC go come talk say, "Okay, oh, we wan fine you. Okay, oh, we wan increase your fine," or anything like that. But for all this kind of matter, I think say dem suppose think about wetin Nigerian constitution dey talk on top freedom of speech. Because na that Nigerian constitution establish the presidency, wey establish the NBC. So that Nigerian constitution supersede, e pass all the organizations, all the departments, all the parastatals combined. So na wetin I talk be say NBC suppose go back to Nigerian constitution, say wetin we dey do, e agree with wetin Nigerian constitution talk. If e no agree, we no suppose do am. And I believe say this their fine wey dem impose now, e no agree with wetin Nigerian constitution talk on top this matter. Okay, so Ejiro, last last, because of time, how you go fit just, wetin you go just tell us or tell the government last last how to take, do this or control this hate speech matter or unverified allegate from people so that e no go dey cause too much kasala inside we obodo? And the reality be say you no fit completely control wetin people go talk. Na true. Na the reality be that you can never control everything wey person wan talk. But if you put laws in place to tackle hate speech, those laws, they must be applied in such a way that people go know say, "Ah, na hate speech dem dey tackle o, no be say dem wan shut us up." You understand? So some people dey feel say one of the reasons why people dey push back be say this government don dey behave like say dem no wan respect rule of law or our laws. Many things don happen wey people talk say, "Oh, court go say release this person." Government go say we no dey release. So people dey fear say if we give una this right to control wetin we dey talk, then una go use am one kind dey target us, dey target anybody wey no agree with una. So the first thing be say government suppose don reassure people say we no wan use this hate speech target una. Na things wey dey cause katakata for inside Nigeria na we wan target. Na true. And the things wey dey cause katakata na deliberate misinformation. No be say person make mistake, you go target am. No be say I bring person come interview am, he come talk rubbish, you come talk say na me cause problem. No, because we as, we suppose give people the platform, the opportunity to come talk their own mind for inside any matter, even if we no agree with them. So I fit bring person come, you fit bring me come now. You no agree with wetin I dey talk, but I just dey talk my own dey go, right? So e no mean say you dey support wetin I dey talk. Now, if you come carry my talk for your head, say, "Oh, na wetin Ejiro talk be the truth." Na wetin Ejiro talk be the truth. Na that time you come dey push out hate speech. So government suppose know how dem suppose apply the law, so people no go feel say dem dey target our freedom of speech. Because na the big fear wey Nigerians get for this government be that say if this hate speech law dem implement am fully, fully, dem go use am collect all our right to talk. And Nigerians, we no wan lose that right to talk because na our constitutional right. We get right for constitution to say we can talk what we want to talk. Even if you no agree, we can still talk am. You understand? That's how e be. Ejiro, thank you so much. And you dey make us understand say we still dey inside democracy. E never pass the democracy wey we dey practice. Thank you for your time and all the ogbonge information wey you put inside our ogbonge news and make you get kaja day. You too. Enjoy. Thank you.